Amen. Tony, soh mwahu. Men soumwahu kumwail unik. Mwohn en doula ngehi sen men pasehng sakaradahn wahu pwung en sansal. Wauneki Semsas Kos, wauneki se kumwail unik, mehlel tohn sahi de ka sowen mwomwohdiso. Kapinglap, mehlel ong Lien Alem, en sounpadahk pwihn anahne raspada. Koasoandi en mwomwohdiso men, ia, kasalehda sakan waren mehseng ehu, me inenen iou, inenen sek dipila, sahsi dewihda, kene sahsi mwesel pwia pwe a kin sek lapasang uwen me sahsi kak me mweselihla. Sahsi en kak en sek wahwih nai mwesahsi de kapaiahkin irahsi pwihn me sek minimine nai mwesahsi. Pwe kapinglap keieu en aluweng Semsas Kos, nai mweidok sahsi unik en kak en ehu kene pahn kupwure de kapwaiada e sahsi pwukoa pwung me e emenemen kohkohwa. Pwe keriau pwe kapinglap ong kumwail sounpadahk pwihn Lien Alem pwihn. Kesiluh, kapinglap ong sowen mwomwohdiso koaros me se kak en pasehng doadoahk en mehseng ehu. Sahsi en kepikepinga Kauno rahn koaros ni sahsi mour, pwe ih me konehng sahsi en kepikepinga. Pwe ngehi pwe uwen sikisik me ngehi men pasehng sakaradahn pwihn me en sansal, de sahsi en saledekla. Soahng koaros me sansal pohn tepil pwe mweimwei kumwail. Duwehte. Kalahngan.